Паян Мускав облаҫӗнчи Патриот паркра Пӗтӗм тӗнчери ҫар 2021 ҫарпа техника форумӗ уҫӑлчӗ. 10 000 ытла хальхи йышши техникӑпа, хӗҫ-пӑшалпа паллашас тӗллевлисем кунта тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен пухӑнаҫҫӗ. Танк биатлонӗ уйрӑмах хӑйӗн хӑвачӗпе, калӑпӑшӗпе пурне те илӗртет. Ҫар форумне Чӑваш Енӗн ӗҫлӗ ушкӑнӗ те ҫулсеренех хутшӑнать. Курав калӑпӑшӗ 330 тӑваткал пин метр. Ку 50 футбол уйӗпе танлашать. Йӗри-тавра танксем, пилотсӑр вӗҫекен техника, вертолетсем, вут сирпӗтекен тытӑм тата ытти те. 30 пине яхӑн ҫар хатӗрӗ. Ҫар форумра хӳтӗлев тытӑмӗ валли кӑларакан ҫӗнӗ йышши техникӑпа паллаштарасси йӑлана кӗнӗ пулӑм. Ҫак тытӑмра нумай ҫул вӑй хуракан Чӑваш Енри 10 предприяти куравра хӑйӗн продукципе паллаштараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – ВНИИР «Прогресс» предприяти. Кӑҫал ҫак пӗрлешӳ никӗсленнӗренпе 60 ҫул ҫитет. Унта ҫарпа промышленноҫ комплексӗ валли тӗрлӗ продукци кӑлараҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче пилотсӑр вӗҫекен аппаратурӑна тума хӑнӑхаҫҫӗ. Спутник тытӑмӗ валли «Комета» цифра аппарачӗ шутласа кӑларнӑ. ВНИИР «Прогресс» действительно седьмой раз участвует. Предприяти ҫиччӗмӗш хут ҫар форума хутшӑнать. Эпир тӗрлӗ саккас тӑвакан 800 предприятипе ӗҫлетпӗр. Эпир тӗнче шайне хамӑр продукцине кӑларма хатӗр. Пирӗн предприяти кӑларакан техника хӑйне лайӑх енчен кӑтартнинче иккӗленӳ ҫук. Тӗслӗхрен, Раҫҫейри промышленность министерствипе ҫирӗплетнӗ килӗшӳпе эпир 20 тӗрлӗ тӗслӗх конструктор ӗҫӗсем хатӗрлерӗмӗр. Вӗсем пахалӑхӗпе ют ҫӗршывра кӑларнисенчен те ирттереҫҫӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев форумра тӑратнӑ техникӑпа паллашма та, тӗрлӗ канашлӑва хутшӑнма та пултарчӗ. Раҫҫей промышленноҫ министрӗ Денис Мантуров пленарлӑ канашлура хӳтӗлев тытӑмӗнче тӑрӑшакан предприятисен 25% таран ҫынсем валли тӗрлӗ техника кӑларма пуҫламалла терӗ. Уйрӑмах кӑшӑллӑ вирус тата ытти чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра ку питӗ витӗмлӗ иккенне палӑртрӗҫ тӗлпулӑва хутшӑнакансем. Ҫакӑн пек кооперацинче пирӗн предприятисем ӗҫлени паллах савӑнтарать. Тата унсӑр пуҫне калас пулать, эпир паян пӑхса тухнӑ тӑрӑх хыҫҫӑн курӑнать ӗнтӗ пирӗн предприятисем паянхи продукцине питӗ лайӑх туса пыраҫҫӗ, питӗ паха туса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата паллӑраххи ӗнтӗ вӑл вӗсен портфелӗнче ҫӗнӗ йышши инновациллӗ тӗрлӗ енлӗ шухӑшсем пур. Ҫав шухӑшсем ыран тӗрлӗ енлӗ продукци пулса татах та аталанакан рынока тивӗҫтерме пултарни савӑнтарса тӑрать.